Hello, ia maua foi nei. Again. Maua foi la usu ako mahapese. Le mahapese le e usu pe a umana fai pa le makuka. Wo bela makuka. Ia la pese oi mam ngala usu. Pese lenga kusi oi. Ia ula sio kama. Amo ia. La usu ma pese na. Ia. Amo ia. Amo ia. Le alunga. Amo ia. Ia. Amo ia. Eu somai. Vaitupu ea wasili oile mai e moni lama
le masaninga a oi maita la pele e ai le whangaloina o te wina pea oe isi o whatu pea mea e wangaba o si o taolanga o mea le lehi ma mea le anga sawai so o se tangata. The world is cold, the world is gray. You take the sunshine away. You never know how empty my arms are again. Until once more you're close to me, as close as we can be. I'll be longing to hold you again. Lalulangi ko male malulu, wasola lela pasulu. Oh, now you're falling high. Wamoa tu. He ana ina talata mai. Se fusia uma e fai mai. Mai tupu ea wasili oe ile So for all of you who have sing this song, this is the woman who wrote No Photo Tasi, and she has a good reason why she wrote this song. So, tele atua siok tina ya uto malava. Tele atua ya soifua. Se ka ko ye ke se me ko le la ba mo Ya le la ka o ka koma.